Kadoka ve don masmi piniarani kimi leben kardo manci pajirik lo don marli tum pini amhor arjan sola bangana litum hani litum ladak Basingkrong English High School long sar tum kadoka ve celang pen penapen ki piningar sengkan kimi sumartman kethan ponang ji arani iklo si pini pensi ladak nilitum methang school asai hem kapangthir asai bang Keklem dang ipon lo methang masih bori nang lo te venture school polute government penang an asona mu mate facility bang joy ke pen kelong la puson ke ngar dun pigan si bang so ar januar bang pini litum ladak than bang mathan guru tum pen celang si methang asai paisong taming kai ponik lo ladak paisong apat thiri phan hala nu jok tami ke sompona dim non rong pisar pen Keklem dang ponik bom lo yo sila poson nak taksan tina sar nami methang asai ding pini ladang nitum Basingkrong English High School long Keklem gedam ikpon arjer le bang litum han paklang ponik po kele kan bang ke cakong la cetharang iklo don le tum itu kecing han lo thabi kuru atum pen kabori ponar jelir labang nitum lagi tha pen nitum litum Basingkrong English High School long thabi kuru tum ani ngabathi don ikta te venture school mate si khere me ang ding long do than bom sar tum lote kenang an kamathan ang sundu te ladang methang ma si Keklem gedang ponik nang cirung cerek inu asap lopuso sige thege ding semet pet man ke do yem sar tu kelang lip kuli lang ponik bom lo pacetang sumi pucolo tami pansu se mitina warse kilong hut lapuson venture school ma tami ning bat hi phan adim long mana humri isom te mepan amarni su tami sartum ke bor inang walam bang matha som te